Governu sei fasilita no apoia povu agrikultór, liuliu joven sira ne'ebé iha inisiativa hakarak partisipa iha setór agrikultura. Ministru Agrikultura no Peska, Marcos da Cruz, ba jornalista sira iha Comoro, kinta-feira, loron 31 fulan Agostu tinan 2023. Ministériu Agrikultura prontu apoia joven sira-nia koñesimentu tékniku iha área agrikultura nian, nune'e sira bele ajuda no dezenvolve setór ida-ne'e iha futuru. Tuir Marcos, governu bele apoiu joven sira ba aprende iha ema nia rain, atu nune'e bainhira fila mai Timor, bele aplika no dezenvolve agrikultura iha rai doben Timor-Leste. Ministériu apoia husi komesa kedas, hanesan daudaun iha ne'e ne'e, sira bá tuir formasaun de'it ita apoia ona. Tanba ita hatene dehan ho joven, ita aumenta sira-nia koñesimentu tékniku iha área agrikultura, ne'e sira bele mai ajuda hodi dezenvolve setór ida-ne'e. Ne'e duni importante maka sira aprezenta katak sira atu halo saida. Ida ohin ko'alia kona atu husu tratór, mak ohin ha'u dehan ona. Se governu bele apoiu sira ba iha ne'ebá, fila mai, tanbasá mak fó de'it tratór ne'e, tratór ida-ne'e labele. Ne'e mak ha'u dehan katak depois ne'e ida-ne'e, ami sei buka sira, ko'alia ho sira, dehan presiza loos saida. Ou presiza de'it mak tratór, ou presiza tan buat seluk. Ne'ebé governu nia papél maka buka atu fasilita apoiu ninia povu, liuliu joven sira ne'ebé iha inisiativa, iha hakarak atu partisipa iha dezenvolvimentu setór agrikultura. Ne'ebé ida ohin ko'alia iha Ratahu ne'e, ha'u seidauk bá haree, maibé depois de ida-ne'e sei haree, mas importante maka ida-ne'e, juventude ninia partisipasaun iha dezenvolvimentu iha setór agrikultura ne'e importante tebes. Ne'ebé joven balu ita haruka ona bá, mai fali ne'e ami sei buka atu bolu sira, tuur hamutuk, haree, ko'alia, para oinsá maka ita bele hamutuk hodi dezenvolve ita-nia. No joven sira ne'ebé hetan ona formasaun kona-ba agrikultura nian, labele tuur nonook de'it iha fatin, tenke dezenvolve mesak saida mak sira bá aprende iha ema nia rain, liuliu iha Israel. Reportajen Mariquita da Silva, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.